Gelang abal-abal sakti. Kalau emang benar tuh gelang sakti, gua pengen lihat lu bisa ngebela diri lu sendiri apa kagak? Iya. Aduh, aduh, lu? Apaan tuh? Gelang sakti, gelang sakti. Mana? Buktiin dong gelang lu. Gelang sakit, iya. Aduh, tang, bukan gue tong, aduh. Waduh, ada sarang laba-laba. Aduh, ada juga tuh, Pos. Iya, sarang laba-laba ya. Sarang. Kita gangguin yuk. Ayo. Diem lu, diem lu. Jangan dirusakin. Laba-laba itu kan juga makhluk hidup, sama kayak kita. Tahu nih. Demak sih. Diem lu. Lu denger ya. Mau gue hancurin kek, mau kagak kek. Serah gue. Tahu. Hehehe, Met. Sabar. Halo, Pak Saban. Ada apa sini? Mau ada ribut nih sama temen, hah? Gak mau berantem, Pak Sabar. Masa sama teman sendiri ribut? Iya enggak? Sama teman masa kita ribut kan ya. Biasanya kan emang begitu. Ya udah, lu pada mau ngaji kan? Udah berangkat sono, udah pada telat. Iya Pak Sabar. Iya Pak Sabar. Kita mau berangkat ngaji kok. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hati-hati ya, Tang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong, lu nggak apa-apa kan? Kagak apa-apa kok Pak Sabar. Gini, gua sama Jamilah mau ada acara lain lagi. Jadi lu gua tinggal dulu ya, nggak apa-apa kan? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ambillah gelang itu, nak. Gelang laba-laba itu bisa disahkan untuk kebaikan. Hah? Pakailah gelang itu, nak. Kamu akan memiliki kekuatan jaring laba-laba. Karena nanti akan datang laba-laba jahat. Mana orangnya? Bentang bisa terbang. Berarti ini benar-benar gelang laba-laba sakti. Kayaknya yang nyampe duluan entong. Bang, katanya lo disuruh Po Fatimah ke rumah Po itu dulu. Kok dia nyampe di sini sih? Gini, Pe, tadi itu entong pakai gelang laba-laba sakti. Hah? Gelang laba-laba sakti? Entong! Tahu, nyampe duluan sih dia. Iya, entong gitu lah. Demak, diem lu. Aneh banget. Cepetan. Pak, malu. Ya udah, masuk yuk. Yuk. Jadi, ketika Rasulullah dan sahabatnya Abu Bakar bersembunyi di dalam Gua Sur, itu yang namanya pimpinan Quraisy, Surako, itu sempat terkecoh. Karena ketika dia melintas mulut goa, itu ada sarang laba-labanya. Jadi dia pikir nggak mungkin Rasulullah sama Abu Bakar tuh bersembunyi di dalam gua itu. Nah, ini semua atas kehendak Allah, atas pertolongan Allah. Apapun bisa. Paham? Paham. Ada yang mau nanya? Pak Ustadz, berarti laba-laba itu baik ya? Ah, ya baik lah, udah tahu nolongin Rasul. Gimana sih lu? Ya, pada intinya semua makhluk ciptaan Allah itu baik dan bermanfaat, Tom. Ya, tergantung kitanya. Jangan ngaco lo nanya lo, Ti. Iya, Pak Ustadz. Gini, Pak Ustadz, laba-laba itu kan Spiderman. Berarti Rasul itu ditolonginnya sama Spiderman juga dong. Nah, gini nih. Spiderman dibawa-bawa, lo banyak nonton film kali lo. Spiderman tuh bahasa Betawinya manusia gonggo. Enggak aja Spiderman. Udah nonton lagi lo di rumah lo Spiderman yang banyak lo. Orang lagi ngomongin sejarah Nabi, bawa-bawa ke Spiderman. Ya udah kita tutup pengajian hari ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pan, Bang Tong belum datang, Pan. Itu dia Bang Tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong, Mak mau minta tolong. Lu tolong jagain warung sama jagain Topan ya. Soalnya Mak mau ngangkat nasi, ya? Iya, Mak. Ya udah, sama Bang Tong ya, Pan. Bang Tong, itu gelang apaan sih? Ini namanya gelang laba-laba, Pan. Tapi ini gelang itu sakti, Pan. Mau lihat kehebatannya? Bang Tong hebat. Lihat kan, Pan? Gelangnya hebat. Orangnya kemana? Mak, ada di samping. Kita cari di kamar aja, Pan. Yuk. Waduh, kalau misalnya ketahuan Mak, bisa gawat nih. Mendingan Tong turun deh. Untung Bang gak lihat. Hebat banget. Oh, udah, Mak. Apa, Mak? Masya Allah, Entong. Kemana aja sih? Mak cariin juga. Dalam rumah, kamar, dapur, sampai ke samping-samping. Iya, Pan, ya? Iya, Mak. Entong di dalam kok, Mak. Dari tadi lu ada di dalam rumah. Iya, di dalam. Iya sih. Sarung lu ada. Tapi sama kudu pakai kacamata sih. Apa jangan-jangan Mak nggak lihat? Tapi ya udah. Lu masuk kamar deh. Udah malam. Iya, Mak. Lu masuk ya, Mak. Iya. Waduh. Tumben-tumbenan. Perasaan hari ini gue nggak ngeliat Entong sama sekali. Denger ya. Gue itu tuh udah nggak sabar. Pengen ngerjain si Entong. Tangan gue udah gatel. Ayah juga udah gatel tuh, pengen nonjokin dia. Kenapa sih selalu Entong melulu yang mau dikerjain sama kalian? Demek. Diem lo. Tahu, belain Entong aja lo. Lo juga nih, ngapain belain Entong segala? Bos, tuh Entong tuh bos. Oh iya. Sama si Tupai. Peh. Ngapain lo? Hah, Tong. Ngapain lo pakai gelang segala? Iya. Aneh banget gelang lo. Emet, gelang Entong tuh bukan gelang sembarangan. Gelang Entong tuh gelang laba-laba, bisa nolongin orang. Hah? Nolongin? Kenapa kagak pakai gelang gaul kayak kita? Kagak mampu beli. Ini gelang laba-laba sakti. Kalau emang benar tuh gelang sakti, Gua pengen lihat lu bisa ngebela diri lu sendiri apa kagak? Iya. Aduh. Aduh. Lu. Apaan tuh? Gelang sakti, gelang sakti. Mana? Buktiin dong gelang lu. Gelang sakit, iya. Aduh. Tang, bukain gue, Tong. Aduh. Gak mau, entong kagak bakal bukain. Mau.